Ini dia penjahatnya sapi. Penjahatnya sapi. Puh, jhâ' sapè man-nyaman tèdung, tarètan. Èjâgâi, èleccerrè jhâi, èleccerrè cabbhi matana bi' èlongnga. Ta' pas èkoca' penjahat nèko. Ah, si anak kedelapan itu. Itu si anak kedelapan itu. Anak tiri. Oh, mandhâ'â mon matana dhibi' bherri' jhâi, tarètan. Ai, ini, nah. Mon parlo angghuy kodhâli, ma' ta' lir-lir ngabâs. Molaè ngadhep ka adâ' terros. Tapè papa bânnè anu, rè. Bânnè.